Ayah, apa itu syukur dan bagaimana cara bersyukur? Syukur, makna syukur adalah tapeurgunakan nikmat Allah keupada nyang neuyue lé Allah. Peurtama geutanyoe udeb nyoe, nyoe nikmat. Pakailah kehidupan untuk melakukan perintah-perintah Allah lam kehidupan tanyoe. Bék taböh-böh umu bak nyang larangan Allah. Na nikmat waktu. Salah satu nikmat waktu adalah kekosongan waktu. Tanyoe na waktu kosong, nyan nikmat sibeuna jih. Hana sibuk, hana payah takeureuja, hana payah tameureuzeukì. Kekosongan nyan teupeukosong watée lé Allah. Nyan saboh nikmat. Pergunakan waktu nyan untuk kebaikan. Nyan ka mensyukuri nikmat waktu. Dari ujong ôk sampai ujong aki na nikmat nyoe. Tanyoe punyueng. Ha, punyueng. Kan jeuet tadeungoe? Nyan na larangan deungoe, na peurintah deungoe. Na nyang jeuet deungoe, geularang tan, geupeurintah hana, tapi jeuet. Bék sagai-sagai tapakék punyueng nyoe bak larangan. Tadeungoe ureuëng mupat, tadeungoe ureuëng fitnah, tadeungoe ureuëng lakukan namimah. Ha. Meuseuti jaga, jaga nyan, mata seluruh anggota pakék bak taat. Nyan kheun bersyukur. Nikmat harta lagée nyan cit. Teuneubri harta lé Allah, nyang neutham lé Allah, kriet ngon tabzir. Bék kriet, bék babazir. Nyang neuyue lé Allah peue? Infak dan hemat. Ha. Hai, hemat supaya bék tabzir, infak supaya bék kriet. Ha. Nyan salah tapakék harta nyan, nyan hana bersyukur. Tabzir nyan hana bersyukur. Infak, sedekah, bersyukur. Ha. Pokok jih lagée nyan laju. Cuman eunteuk, haji lam bab droe syukur mata, peubuet taat-taat mata, hindari dosa-dosa mata, nyan payah beuet. Teuh-teuh nyang jeuet kalon, teuh-teuh nyang jeuet kalon. Nikmat punyueng nyan payah beuet, teuh dosa punyueng, teuh nyang na pahala punyueng. Deungoe naseuhat, deungoe iéleumé, meurumpok pahala, berarti bersyukur. Ha, tapakék bak teumpat droe. Ha, lagée ureuëng jok, bukon sendok gét keudeh, sendok meuh. Nyan nyoe sendok nyang meuhai. Nyan bék tajak sudok ék manok. Ha, yue pakék dua pajoh bu, keunan tapakék. Meunan lah nikmat-nikmat Allah. Ma khuliqa li ajlih. Untuk peue? Maka beutateupeue. Ha. Sehingga Ibrahim bin Adham, ha, nyan contoh bersyukur. Ibrahim bin Adham phon, ti ureuëng teunang-teunang, teunang-teunang berburu keudroe. Gobnyan na guda, karena kaya that, mantong watée muda. Na guda, keuseunangan jak buru, jak mita binatang. Ha. Sehingga teungoh geuburu-buru nyan, geuék teuh guda, pakaian leupah hebat. Ha, trok su dari langét. Peue, lihadza khuliqta? Peue untuk nyoe diciptakan gata? Meulalo-lalo keudroe, meu'en-meu'en keudroe. Nyan tanda peue? Kehidupan nyang neutakdir lé Allah hana bersyukur, roh meupakék kon untuk taat. Nyan tanda hana bersyukur. Ha, maka di saat tanyoe tapakék seluruh anggota dan watée geutanyoe dalam peubuet taat, maka nyan termasuk di dalam sedang bersyukur di ateueh nikmat dan talakukan ata nyan dalam rangka mensyukuri nikmat Allah. Nyan saboh. Nyang keudua, bersyukur di hati. Rasa harga, rasa harga dan kebaikan nyang neubri lé Allah keu geutanyoe. Até merasa berharga, lidah mengucap alhamdulillah. Itu biet alhamdulillah dari rasa harga nyang na lam até. Nyan bersyukur di hati. Bersyukur dalam hati, juga bersyukur dengan sikap dan perilaku dalam menindaklanjuti nikmat.